whether it's so. Just a quick message to Usima this morning. Molweni, ninjani, namdi right. Sima, before ndukuyala, kukho into endifuna uhlale uyikhumbula. There's a saying in Sotho, I'm not sure whether it's Sotho, Isipedi, or Isitswana, ethi, Buo aibuyi, khubuya monwana. Now, what that means is you cannot take back what you said in the heat of anger. The only thing that you can take back, ngulamnwe ubutyityimbisela umntu ngexesha benisilwa, verbally. You disrespected uBesti, you disrespected umyeni kaBesti, you disrespected ifamily kaBesti, you disrespected oBesti bakaBesti. Xolisa. Believe me, Stando Sam, we are all hurt. Ile rumor that resurfaced. We low-key dislike ubongani for a rumor that has not even been confirmed. Akekho umntu onelungelo lokubiza omnye umntu ngenja. uBesti uyamthanda umyeni wakhe, sithanda uBesti, sizamhlonipha umyeni kaBesti. uBesti akana control over what uhusband wakhe does behind her back. uBesti akanayo i-control yokuba social media uthini ngabo. They are public figures, kuzawuhlala kuthethwa ngabo. And bona, they are trained and equipped to deal with izinto ezifana nezi, ii-rumors ezifana nezi. Guard against verbal diarrhea, because right now awuhethanga uBesti kuphela, uhethe isizwe sonke. Sihloniphe, more than anything, sihloniphe. Nawe uyi-public figure. Into oyithethayo, into ephuma emlonyeni wakho, into oyenzayo, i-reflector back kuwena. Your reputation, ne-reputation yakho as an influencer. So